Manang Biyanan. Hello kada kayo amin, papagayam. Syakmanan ni pagayam yo Jenna Almoite, amang kakamakas manang biyanan. Amang kabkablaw kada kayo itinaimbag nga oras yo amin. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Surat ni paghayam tayo a Solomon, saan na pudpud no anagan, tintay drama ita. Ngam sakbay na kablaaw mampay kini Ma'am Leonida Bagala, kasamatan kani Luna Balo Kanag, kani April Cruz. Kastimaan ti surat ni paghayam Solomon. Dear manang biyanang, managdandanagak, no adda madamag ko abagyo adumteng agpanik bayingak. Gulpiak agatangan ti bagas, masidaken da dumapay. Nga oray la agik expire dan. Gapo iti kinabayag da amay duldulin. Rugyak ti agsalaysa. Niliadim ka. Apay manong Solomon, anyag sangsangitam. Umayak ko magkindaw iti paburkin ka, adim ka. Ay, anya pabor, malalaw mo nagkamampay. Dadi ka, bumuludak mampayla iti kwartam. Uray taluri bulaang tanay. Awa mambagas bain. Awan di gakang ko iti bagas bay. Nayunak pay lang at ay sigod nga utang kuhan ka. Ha? Wala na di ka. Naimbaglakan ka tagpinpinsyon ka. Ang absak, awang pinsyon ka. Manumad la sweldok ngay ngagkarkarpintiraw. Nagbasay. Manong. Huwag silduak. Ur-urno nga oray basit ading kao. Diyak kaya't akisayan di sweldaw. Anya? Kasanaw nagsakit kami ti asawak. No ngay maadaan kami iti nadagsen na sakit. No ngay agkanser kamay. No ngay madisgrasya kamay. Kasapulan ti adu akwarta. Awan kastay adda-adagos, ti maaramat a pagpaagas no kwa. Nalah, mabit lang nga raw, tekan kay ti bulbulo da manong. Saan kumatila pa kasiksikuram? Di ka nagdandanag. Saan nagtila pagdandanagam? Nay, Solomon, nagadumot dagita nga agas. Anya nga agas dagita? Ay na, kumplito nga agas dagiti bakit. Para sakit ti ulaw, para sakit ti ngipag, sakit ti tiyan, para uyag kanda dumapay. Oh. Ay nalakay, nagadupay la dagitay ginatang mo idi nga agas. Aging gat adamay gatang, may mayat no bastanti tayo iti agas. Ne, ti apo ko ta. Hello, Betty Apaw. Hello, Lola. Maladaw ak nga gawid ita. At daramidan mi kadagiti ka adalak. Anya, numarabyan ka, sukunan da ka, Apaw. Saanan, Lola? Kabalak matagawid na siya. Kat may saan ka marabyan. Medyo maladaw ak langan. Sige nga raw, Apaw. Bye, Lola. Bye, Apaw. Apay, anyat imbaga ni Bete. Maladaw nga gaway. Wan ka no, tadaramidan da yung pagadalan da. Ay, sos. Sabalin sa mater arami rin dya pukutan bakay. Ha? Ay na, adan sa mga boyfriend nan. Katila papapadandan. Ay, hamangan do agsikog adagos ti apukuta. Kinay, manulat taon na. Hamangan do itarayan ti makasikog ko na. Kasanong tulangan, tibiyag da, iti ipas ngayon ng tuno bilang. Ay na, Solomon lakay. Nag-advance man una yun, tapanunot mo. Awan kasta agsakbay, bakit? Ay, una yun, ayah, dayjay nga ubay. Lakay, imawag di apuko ta, marabyan ka nung agaway. Manan! Naladaw manan iti kalman ang agaway. Apay ayang nga karaladaw nga agaway. Adda ka no lepasan da ahumor da. Adda ka no ijay balay ti kaklase na. Ay, tinasayaat, inaksukunay. Kasanam da manggundaway kinkuana. Ang mga no pagaramidan da iti dakas di apuko ta. Ay, madanag anak. Ay nalakay, aday ta ka manin ako nak. Saan man akas tati bagbagam? Ay sos, babae di apuko ta.
Kasanaw mo damang gundaway ken kuana iti dalan. Ket agbunga ti pananggundaway da. Iso nga ibagam no sa dino abanda ti ayan na. Sukunag ti apo ko ta. Dilata man ang timasidan, lolo. Wen, aganos tayaw. Narigat ti agbarayo buy itan na panawin, apo. Panunutem ti rigat ti inamidya Brown. Nagruna ka nagbasi mo sweldo na. Aginot ka. Lakay, at damot kwarta tayaw. At damot maigatang itinaimas asidaw. Noan niya ti adda anusan tayaw. Di tayo lambo. Amangan no, dagsakit ka na tayaw. Awan kas tayo adda nakasaga nga aramatan tayo akwarta no kwa. Uray kasano ti panaginot mo. Dusaan metla na sustansya ti kanam, awan sirbina lakay. Ad-adda nga agsakit tayo iti kastangan aramidaw. Tawan met sustansya ti ipapaunig tayaw. Ay, basta ginut tayaw. Agkulihaw ni Betty. Iso adi tayo gastos. Tulungan tayo di na medya abroad, babaan iti panaginot tayaw. Narigat ti trabaho na ijay. Malalala, magantay kidain. Anusan tayo ti adda. Solomon lakay, maturog ka, rabieng. Oh, adda ka di parikot, lakay. Ay, naparikot ko nga ron ti masakbayan, bakit? Apay manin, aya. Kasanon to lang ataan, intun lakay ken bakit tan. Intun nakapsutan. Kasano lang atan ti biyag ti anak tayo dyan, proud. Ken ti apo ko ta ni Betty. Ay na, maturog ka kiideng. Ay. Kakaiso na nga awan problema ta ita. I-relax mo man ti panunot mo. Saan atila pagproblema am? Ang panunutak laeng. Ay, makiasawa pa nga ta ti anak ta. Kasano no makiasawa? Ket ulpitan nanto ni Betty nga apo ko ta. May bilang ang tumilang nga ta apod-pod nung anak na. Awan mo't tinubyo jay anak ta, lakay. Ay. Trabaho laeng tararamitin na. Awan samot plano nan ama ki asawa. Tamanipod pinanawan ti ama ni Betty nga apo ko ta. Kaslaawanan ganas na ama ki ayan ayat manun. Di mo lambo Nung ngay agayat tumanay. Baka tumpong at iti pagwadan nga asawa. Ay, madanagan na ka. Ang mga no bugbugan na ti anak ta. Saan to pa iraman ti apo ko ta? Ay, problema mo ti kastoy. Ay nalakay, ambaw, si kamot laeng ti mangmangtad iti problema iti bagay. Ha? Maturog kakit din, rabiin. Ay, mala, umuna ka na maturog. Tado pa iti pampanunutag. Makamu ka, no siyak maturog ako. Lakay, imawag ti anak ta ijay abroad. Agawid ka nun iti mabiait. Pahingay. Bakasyon manan. Katuan nadaanon manan ti aldaw ti panagbakasyonan. Kastaya. Ay na, sabten tayo nga ron ijay airport ti anak ta. Un lakay, kaduatan to di apo ko ta. Naimbag man ta nakasurot kayo anang sukon kanyak tatang. Nanang, ay na anak ka takailiw da ka una yan. Ay, kailiw kayo matuna yan, ananang. Apay nga agsakit ka matin anak ka. Saan tatang? Gagangay na nga uyak daytoy. Ay, di mo yalang-alang dayta anak ka. Ang mga no grabe mat asakit daytan. Ang mga no agtinag-akanser. Ay na, gagangay latang kaso daytoy, tatang. Ay, mapantayo iji ospital. Masapaw lang may pa-check up ka. Tapno maagasan adagos no anjaman dayta. Ay na, tatang, saanan? Basit lang uyak daytoy ko nakman. Basta pa-check up da ka. No di mo kaya tiyag gastos. Ay, uray siya tiyag gastos. Tadamat kwarta ngay tultuling ka. Aglaklako kayo pa iti bagas, andaw? Ay, unta na. Agurder kayo? Ay, man. Ay, tanay. Basit man di bagas, men. May isa ka ba, tata?
Anayemon atalo akaban baraw. Tapno adda reserba me inton panagnenep-nep. Nang runa kunay, ngumingi naman ang tibagas. Ay, adayo pa'y buti pa nagtutudo, tata. Kinusamar pa'y ita. Ay, awan kastay nakasagana baraw. Iso atalo akaban tigatagag abagas. Nanang, nagadumot abagasin di ginatang ni tatang. Ay, ungarudan ako. Nagado tibagas tayo dito'y balay. Agnegosyo ka din ni tatang itibagas, nanang? Saan? Nadamag na nga main ang uminaman ng tibagas. Iso agim mulpain. Anya? Ay, una yun ni tatang. Agpanik baying manan. Wan nga raw. Ay na, managdandanag ni tatang. Awan lakad. Pakadanagan na amin ang makita na kanmangag na. Ay, jakam mo iti ama manakaw. Kinatao na siguro ti kasjay. Kanayon mo't abagbaga. Ngamawan denggan na. Ipapilit na ti kayat na. Ala, tulungan na ka mangisim pa kadag ito yung ginatgatan ko bakit na. Anya dagita nga Makan Naimbag lang adda basto tayaw, tanay. Adda umay at taipon. Typhoon nga. Ay na mabayag pa'y day di abagyo. Kung saan adito'y lugar tayo ti pagdalanan na. Amom lang aya. Basta awan kastay nakasagana. Apay nalakati mabisinan. Ken gimbulpi ang iti kandila. Ta siguradong ag-brown out to. Ken nagado apos puraw. Anyan. Sa nga karton samot ta kandila ginatang mong. Ha, kawuna. Tama nga no, ag-brown out iti makatawan. Ay, iti makabulan. Tilapag. Ay, amom lang, aya. Apay nga min, aya, kontrabida ka, Andrea. Anya kang kaya. Asawa, wano ka ruba. Nay. Ay, mala, di ka nga rudon agungot. Unan, aramidom latan ti kay kayat mo. Di kan pakibiangan, tapno di kan agungag. Nagadumot ng tikuton dito'y kamak, Lola. Nay, nagkapandagita ako ton ngay apaw. Jakam mo, Nan, kita man no paggap-gap wanda. Ala, ditan samot karton dita sirop ti kama. Anyat karga ta karton ana ipasirok dita. Jakam mo, Lola. Ay, nan kita entaman. Ay, sus! Tuyo kas kadakaring mo't dagitoy. Ala, adda pa'y daing kantina pa. Apay nga da dito'y dagitoy. Nabayag samot dagitoyan. Nagbangsay. Ay, day tagayam tayo maangangot may kanina nga nagbangsit, Lola. Reserba nga road. Taadaman umay abagyunan. Ay, reserba. Uray mabangles ditan basta da reserbam. Unay kamutan, tilar aramidam. Awan kas te adakanin tayo nadadumteng abagyaw. Ta nagrigat ti makarwar. Nunay tayo agbagbagyaw. Ay, adulamin nga maum. Kita aman, pati tinapa, indulin mo dita kartaon. Nakutkutundan, nabanglesen. Mayat pa'y dagita. Mayat pa'y nga. Nabangles nga rudan. Ay na, sumanao ka manakon-akon. Di mo mangaron amaw, tinagidulain. Naimbag pa'y dagiti kuton. Tanodan-dan iti panagtutudaw. Nakabunag dan iti taraon da. Si Kangay, di mo amo asaganaan ti masakbayan. Ngam nalabas tar aramidam. Agidulin kang agpaisaw. Ngam mabangbangles mag. Sayang matlaang. Adun tinasayang. Gapo iti kadudulin maulakay. Tatang, awan bagas tayon. Ingkay mangala iti bagas ijay sa rosaryo. Ay, isa na. Di yung kutsin dagijay, ta reserva dagijay. Anya? Ingkay pa'y lagumatang iti kinilo ijay store. Anya? Reserva dagijay ang bagas. Tatlo anda kanin tayo inton agbagyaw. Uno aggingginod. Adan sa kanugingginod, mapasamak iti masakbayan. Anya? Nagkunang aggingginod. Kunada basta da nakangagak. Ay natatang, bunga la tinalabas a panagpampanunot yun ay ta. Saan?
Hala, ingkay kumatang iti store. Kandagi jay indulin nyo adilata ijay. Ingkay alaan ng tasidaan tayo. Apay, di ka makawawat. Reserva nga ron dagi jay. Di yung mabalin ako tiyang dagi jay. Tatang. Ay na, ay una yun aya. Sus. Kanyat basbasaam di tapagiwarnak lakay. Ay una yun aya. Ay nakabutbutang at talagang ti disgrasya. Adaman na disgrasya aluganan iti kalman. Nakaw. Kanayon mo tan a disgrasya ti lugan ti may padpadamag. Ay, wan nga ron Ay. Nakabutbutang. Sapay kunak nga agudong ak intong bigat. Ay katagudong ka Ado matilugan na pagluganam. Ay, mabutang nga aglugan. Anya, apay. Apay, nalakati madisgrasya. Magnaklagan. Masapa nga agreeng. Tapag naekaw naging gayjay ilay. Anya, ay naglukukan. Nagadayaw ti pagpagnaem. Abutom ti manunga oras a magmagnaa. Sa nabalay. Tinapatag. Mayadayo ak iti disgrasya. Sapay nagtudaw iti manungal daw. Limbo kay ti daga. Raprod ti daduma kalsada tayaw. Ano ngay matebag. Ay na, advance ka manin nga agpampanunutan, Solomon. May mayat ti advance ta masaganaan. Anyat gatangam ijay ili ta siya kon ti agudaw. Ay saanan, siya kon. Di mo amaw ti gatangam. Ay na, nabanduga mo na magmagnan. Ano sa kon? Ay, baka daano naktulat tayo di balay. Ay, makatutudon. Ay, sos! Ay, imbaya kabak na. Ay, sapay adayo pa iji balay. Ay, magnaklat ta. Ay, diyak kayat yagin na. Ureta damit payong kao. Ay, diyak kayat ti marabyan ito'y dalan. Ay, sos! Pagtinag mo tinag iti batbato iti kalsada. Ay, partakak ti magna. Ang tarayak lang ang narigat. Ha! Ay, marga iti nagakit. Ay, tisakak napandagan. Ay, tulungan da! Tulong! Anya, makita ang tibong at ti arabid mo, Solomon. Dandanikan dimmaga, gapo iti kinasukir mo. Ay, nahunak no mataya ka. Naipaga, tandadagos nakakitakan ka. Tanusaan, naikali ka kuman as ibibiyag. Ay, Andrea, nagsakit ti bagbagay. Nalag, paimbag ka, tapno makarwar kan dito'y ospital. Pasensya kayo, no linukatan mi ti sarusaryo, tatang. Awanan dagiti induldulin nyo abagas. Kinanan ti marabutay. Anya? Amen? Wun, awanan ti nagbati. Kandagito'y dilata nga indulin nyo ijay. Nag-expire da amin ng. Anya? Awanan serbi dagito'y. Ado akwarta ti sinayang yung tatang. Maibal lang amin dagito'y yan. Ay na, nagsayangan. Ay, talaga asayang. Tanatangkan ti ulaw. Bakit? No addang amin maibagakan ka, denggam. Saan aday talaan mo ti sursurutaw. Pasensya kayo. Pakawanan da kuma. Ay, sana na maulit day ay. Di kay ngamin unay agdandanag, tatang. Wan, maawatan me, no sagsaganaan nyo ti masakbayan. Ngam no nalabas, dakas. Ay, huwan. Amok to, numaminsan. Nadidigraak iti daydia na pagtengko manang biyanan. Damok matayakon iti daydia pan nakadisgrasyak. Ngam pagyamanak ti Diyos tay dispalnak. Naikat kumatlaang ti panagdandanag ko, babaan ti pambagbaga ti asawa kan anak ko kanyak. Alakastan ti pagayam mo, Solomon. Nala, sana dakas dagsagana para iti masungan nga alaldaw. Nang runa no at nadumtang akalamidad. Ngam no sobra, maday. Nalabsam ti nagpanunot iti mapasamak iti masakbayan. Kat dandani ka lang arod na isagmakan. Di ka nga minunag dandanag, pagayam Solomon. Agkararag ka tadamo niya apo Diyos amang ipaay iti kasapulam. Agtalag ka kenkwana.
Tapat siya ka di nakabaybayan, nulakit day tanapuno ka kankwana. Bueno, papagayam titan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni Pagayam Solomon. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Insurat, wano inyornos para iti script ni Jenna Almoite. Diyos tagnina, kada kayo. Amen. Hello! Kumusta kayo manan? Siyak manan ni Manang Yabianang, amang kabkablaaw kada kayo. Itinaragsak daw, kan oras ngayon kay panagbuibuya itakan panagdengdengag. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ngamsakbay na, kaya't kumantag daw iti dispensa. No, Jack masumbatan na amin, dagiti comments yo, iti comment section. Pasensya kayo, ngamkit day, mabasbasak amin, dagita. Kat salamat, kada kayo amin. Isurat ngayon tayo basa ka ni drama itakat manipod ka ni Pagayam Inga saan napudpod no anagan. Ngamsakbay na, hello mampay ka ni Mirna Rebukal, Randy Lopez, Hans Kylie ka ni George Abuan. Kastimaan ti surat ni Pagayam Inga. Dear Manang Biyanang, grabe ti kinapaidam ti asawak, kat iso ti pagtarayan ti istoryak. Ado iti timula mi prutas, kat agungat no adda dumawat. Umanay la pangapapaan na kanyak, tagi padawat akiti bunga dagiti mula me. Rogyak ti agsalaysa. Asino tinagpuros iti mulak apapaya di taparaangan Inga. Apay nga indimla nga injay bunga na. Kano pito day jay amain? Ay, ni Isidro Akaruba. Di mawat tasagpawan na kano iti sardinas. Naglaing ba dagita akaruban. Tanamnam ayan dala timulak. Nagrigriga ta ka nagmula iti day jay apapaya. Dawatan dalaan. Ay na, baybay amon. Uray ta adupay met ijay umatimula ta apapaya. Madit tikas tagaramid da. Agmula da kumabit tapnusan la aday tagdaw-dawat tararamidin da. May salaeng ti dinawat na. Di ka kadiagim imaw tamadi ti kasta. Ay, kasano ajak imutan nida. Kano nagsasadot da nga agmula. Day talag daw-dawat ti paglaingan da. Kat si Kamag, Inga. Saan agapaw ta dumawat da. Kat ikam idaadagusan. Iso nga agruam da ta itid kam ngamin nga itid, Inga. Ay, ayan tay pintel pen. Adda ijay cabinet ijay kwartaw. Apay, an-anwang ti pentel pine. Suratak dagiti bunga ti papaya. Suratak iti bawal ang libray. Tapno mangriknada. Ni, nalumot gaya man dagiti bunga ti rambutan nyo, nanang. Ay wan, nagadaw, ingkay mang purus tapno maramanan dagiti apukaw, Diyosay. Wen man, uray kat nababamot. Ay, nitatangay, napanan na. Napan ijay umana. Napan na sinibugan dagijay mula na apitsay. Ay, nagmula ni tatang iti pitsay. Uy, nanakaw. Ay, dumawatak mga rod iti ikubagyo. Tay nakagpuros iti rambutan. Isumulabim masit ti bunga di rambutan Tempadawa mo manay, Inga. Jay anak mo, ti dimawat, ni Jusay. Ay, nagsadot nga binjasawa na. Jay lagman man iho ti ambuna. Di pa'y makamula, bay. Na, iso nga rod mo ti trabaho na. Driver iti tricycle. Kadamat ko din jay tricycle na. Agmula ko maano kas jay nga awan biyahe na. Adda ka no dagitay mula da, ngam awan pa'y bunga na. Ado, pambarda. Sadot na kidia, isot ambaw. Day talag namnam ay ti amuda nga ramidain. Awan babayin da. Isidro lakay, ingka man dumawat iti bunga ti rambutan da na Inga. Inalag humatang ni Ilay. Takababay ti dumanawat bakay. Jak kayat ti rambutan ijay ilay. Kay kayat ko di rambutan da tatainsaw tanasam Ay, alan-alakay, di rambutan ti may sapagin inawa. Nagadumot na pag-ininawan bakay. Mababain ako na mapandumaw dawat. Ano sa mun
Naimbag tula numalpas ti panaginaw ko. Kun kakaiso nang ado ti mula ti kaaruba tayo aprutas. Asidag ti pagdawatam, di kan mapan ijay ilay. Tadyak kayat ti aguray iti mabayag. Mala, mabilang raw. Gumata nga man iti bunga rambutan nyo, nanay nga. Iso nga min ti pagin-inawan ni Bakakaw. Ay na, di mon bayadan. Ingkalatan mangala Isidraw. Saan mi nga ilaklakaw? Sayang mutlaang tamargragregdan. Ay sige, mangarod nana. Agyaman Hoy! Nagkunang ang puros ka iti bunga ti rambutan may Isidraw. Ha? Impakadak ka ni nanay nga tata. Aginaw nga min ni Bakakaw. Kada ito iti may sa pagin-inawan na. Ha! Maalam pala ti umisem iti kasta nga raramidan. Ha? Ay! Mayadam ti pinuros mo, Isidraw. Ay, kawin na, tata. Gusto daytan. Hiyag mo dayta tayo nakikilaw. Pala subas kayo akaruba, awan babay niyaw. Pinabayadan pa'y laang kat pagin-inawan nga ro di asawa na timulam arambutan. Kahit tunggal aginaw, dagiti mulap ti pagdiskitaran na paginawan. Naglaingin ngay. Ha? Agmula da ngamin may iti prutas, tapno saan da ngagdaw-dawat. Ay nalakay, sagpaminsan damot la dumawat. Sagpaminsyam, kunam, tasan lanam na minsan adimbawat da. Agdadawat da kitdiya. Kabagi singga, gumatangak man itiniyugyaw. Nagadayo mga minijay ilay, mabanogak ngagbiyahe. Uray talo labukal. Ay na, di mon bayadan kabagays. Awan mo't umulay. Iso nga ruda kadwak ngay may ti apo ko, taiso ti pagulya kabagays. Ay wunan niya. Nalaingkat ni Totoy nga umulay. Ngamnay, agan anad tapno saan amatinag. Lakay, nakitak adimawat ni Nana saling itinyog da Nana Inga. Inka man mo't dumawat. Makapangpanganak iti kakaruyan anyo. Anya? Ha? Agkakana mo ti pakapangpanganan ba kay? Alamot tan alakay. Makapangpanganak una yan. Sige, tabayadak. Tapno saan na nakababaan? Adda ni tatay insaw na na. Awan, baraw, adda dinarkayan na akasar. Apay aya. Anya nga tanga oras ng sumampay? Gumatangak ko may tibunga nyugyaw. Angam ni tatay inso ko matipangipakadaak tapno saan man nga gungay. Adda kan ka no urayang baraw. Ang mga numarabyan day dya sumangpal. Ay, marabyan magaya? Ay, sapay agana ni Bakakaw ang mga nitinyaw. Ay, kat mga alakan isunala ang tawan umulay. Siya ko na, kabala mo ti umuli na na. Sige, mga alakalat tangarudan. Siyakton ti makaamu amang ibagakin nila kay ikaw. Kansaan mon abayadan Isidraw. Talaga na puskol ti panagrup-rupan na kita tataaw. Bayadak tapno di ka nagungot insaw. Bayadak ti dinawat da anyog. Manaw, ti kayat mo abayad na. Nagkunang amin nga gipadawat ka. Kababain mat nga raw dagim imaw. Isu abayada ka, tapno di kang sumanaaw. Bayadam nga. Kwarta mo lang ti pagbayad mo kanyak. Tayin rimit ko ang naglakwak itipin niya ti pagbayad mo. Ha? Isu adinak man ulawin si kainga. Ay, ngayon tayo bunan ko na ya. Nay, papanamon ngay insaw. Ay na insaw. Apay apinukan mo matantingyaw. Wala. Tapno awanan ti dumawat iti bunga na. Anya aklasa iti panagpampanunot yadakan ka. Sayang tinyugda. Manu atawan nga inay-aywanan ta. Ita, pinukan mo laang akaslawan ang yaman na. Agruam da kita tataaw. Day talag nam-nam ay tiyang mudang aramidan. Suron kon. Isidro lakay. Inka man dumawat iti lansunis da Nana Inga. Ha? Apay, hindi pa ilan alpas ti panaginaw mo ay ha? Unay madatan? Baong kalabawang magkanya? Kaya mong lang arudan na nakaimimo ni tatay insaw. Iturturod mo ati mapandumawat lakay. Makapangpanganak una yan. Nakitak namin di lansunis da. Nagdadak ka. Ay,
Pabay na naktumanan ni Tata Insaw. Ano sa mon naimbag to lang numalampas sa akong ti panaginaw ko. Ay, mababay na ka. Ano sa mon alakay, taawan mo't ngamin prutas ta. Kay mulmula pa'y mailang amin dagiti prutas ng mula. Mabayang paisakbay ng bunga dagiti ay. Kasimpay, kaumumay tapay mailang amin iti da ito'y alugar. Wen, isungain ka pala dumawat. Wano ba yadam? Tapno saan nga agungot ni Tata Ingo? Ay, Insaw! Apay nga'y apinukan mo matuntilan sunis ta. Ti kunam jak nakita, ti panagdawat dayjay nga Isidraw. Pinadawatan manan! Binayadan na. Dahil man day, sangagasaw. Sang gagasaw. Kenutuhan rin ti panangilakok iti may sakilaw. Insaw. Iso akas talangan ti rumbang iti day talan sunes. Daw-dawatan dan tumilaang. Ay na, sayang Insaw. Ay unay kamutan. Nakasaysayang. Auntie, kumay kami man. Ay na, di ba kaanakan? Da kayo magayam. Ay nasaya at magta nakapasyar kaya. Mala, sumra kaya. Naggapo kami dita balay danana, ante. Di mauas kami. Tadamag kong ado kano ti prutas yo. Ayun naggigidan ang nagbunga ti rambutan. Kanaluuman dagiti papaya. At dalang ka, atays, abukado, kanda dumapay. Timing nga rin dati yung umay mi ante. Ay wan, nyangkal ngay. Nagpailay. Napanainla ko ti layakan aban na. Talaga nga ado ti mulay ante Ay katun abaraw. Tanagagat mat nga agmula-mula ni Uncle Mau. Adun sapay kano ti bunga ti nyugyo. Kuna ni nanang. Ay, awanin Pinukan ni Uncle Mau baraw. Pati jay lanson ay nagsayang pinukan na. Ha? Ne, apay ngay? Ay ikwa. Sukatan na kano iti sa balay. Ne, ada kayo gaya manangkal. Kumusta? Anya dagita imat yung anak kabag si ka Jipa. Prutas sa mga dagita. Unang kal. Napan kami nagburas iti prutas yaw. Baybayadak kanyan tingem di nabat awatan. Anya? Agyaman kami ang gala. Talaga nagbaknang kayo iti prutas dito ya. Saan akaskada kami ijay syudad a Pasig ang magatang. Saan pa'y apres ko nagiti prutas alako ijay. Ay, sige angkal. Patuloyin may tamangan nagtudaw. Agyaman kami manan Kastoy tirumbay ka dagito. Ay na, Inso, di mo po kanan dagiti prutas ta, Kapay ngay lakay. Kasta tirumbay ka dagita. Tapno awanan ti dawatan dagiti agdadawat at ataw. Unay kan aya, Inso. Nasakit tinakam ka iti panangtad mo iti prutas iti dayjay ajiba. Agasam, hinambag tinalada a prutas. Baybayadan na, ngumjak inawat, taka anak mag. Kansag paminsan met lang nga umayda pumasyar. Ay, basta po ka nag-amin na namulak. Tapno awana yung tisubsublyan da daw-dawatan. Anya? Papanamanan lakay. Ina man nagmulay ti prutasin, abakay. Nagadulang aruden dagi jay imulam. Kun addan sabong da. Agbungadan lakay. Nayunak pa'y dagiti mula ta. Taure, kanayon kang aginaw. Di sigurado nga damula ta pag ginawa maprutas. Unay kat nga agpayso day di apanaginaw ko. Dagitay matmula ti kaaro pati naging inawang. Awang kano dagitay mula ni Tata Insong a prutas pinukan na magkano amin ayon ko na ni Nanay Inga. Ape nga ta pinukan na lakay. Diyan mo sukatan na siguro Ay, nakaapapal dagiti karuba. Nagado ti bunga dagiti prutas da iti arubayan da. Basol mo mo lang no apay pinukan ko dagijay. Naglaing kanto mo ngamin nga gipadawat. Di kag pabasaul ta si katakim basaul. Gapo iti nakaro a kinaimot mo dayta. Grabe iti kasta nga ugaling. No amok la kumaakasta ti ugaling, idi agar-arum kapay la kanya. Diyak kumanakikaskasarkan ka. Anya? Inlakla kay mau ti kinaimot mau.
Pukanan pa yan, tinagregregatam nga imulmula. Gapoy tinakaro a kinaimot mau, ay nalabos kan. Ay, di ka madanagan, tagmula manay. Ha? Manopay atawan ti orayan, sagbo nga manan. Naimbag no si bibiyag tantupay. Di ka madanagan. Kadagi tayo mabiit nga bunga ti imulak, Inga. Gimatang kamat iti maimulaan niya og insaw. Wan, dahi tayo nyog ang mabiit nga bunga dahi tayo. Kaya iti daduma pa yung ginatang ko, ke mabiit mo't lang agbunga dagi tayo. Bala, tulungan ka nga rod nga agmula dita paraangan. Saan adita paraangan ti pagmulaak? Ha? Sa dino nga raw. Ije bakir. At dadagata ije bakir. Iso nga ije ti pagmulaak. Anya, ay sus, nagadayo ijay. Kan bakbakir ijay, rangkis pay, nagsama. Dalosak ah. Naglawa dito asidag ti balay a pagmulaam. Ngamapay nga ijay pay la nakaadayo lang arudan. Nagsabag pay, kan rangkis. May mayat nga ron ijay, tanalembang. Saan ang makita dagiti agdadawat? Anya! Ay, malaman ngam awan paila ni Inso. Ay na, makapadanag mo't na di a tao. Ayan na nga tangay. Ay, agyamanak, isun ti sumungad. Hala, natumba matan di asawa. Ay, Insaw! Ay, nadandanikan Insaw. Naimbag ata saan apoy sunos jay uleg anang kagat dita sakam. Kan naimbag ta saan agrabay. Tana itaray da kapay dito ospital. Ay, kunalan wada kung di jay langit. Ay, naimbag ta nagbiagak pa ay. Day tangamin ti bagbagakan ka. Sorry, bakit? Jakon ba pa na jay bakir? Promise. Ay, Mabenga! Kumusta ka ni Tata Insaw? Nadamag mi tinapasamak kini Tata Insaw. Isu nga imay kami dito ospital, nana. ay na, nasaya atan. Naispalin iti pagkad balasan ka. At dagayam mi aprutas. Agduduma aprutas na kita, oy. Uy, Tata, nana. Nagbungan dagitay mula mi. Kat itatada kami ti adda mula na. Da kami matimangtad kada kayo. Unta na, agsubalit kami magkada kayo, ha? Gaputa pinagpadawatan na kami, day. Da kami mat itatimang time. Ay, pasensya kayo na barok. Balasang kaw. No kanayon kayo apagsawan iday. Gapo iti pa nagdaw-dawat yaw. Paspasensyaan dak Ha? Awan day jay kada kami, Tata. Maawatan da kayo. Nagpakawan ti asawa kadagiti ka Rubamay, gapoy timpakpakita na iti kalabas. Nagtalinaad mo ti kinasaya at dagiti ka Rubamay, kastamatan dagiti kakabagyan may nga uray kasjay timpakpakita ti asawak iti kalabas. Katita, adalat tatay ugali ti asawa ka na imot ngam sana nakas ide kagrabe. At least ita, nabawasan na basit ti kinaimot na. Alakastan, tuy pagayam mo, Inga. Ay, una yan, ay ate asawam. Gapoy, tinalabas sa kinaimot na dandani na laka nga rod na isang maktibaginan. Ay nga malasa na balita. Babantikas dyan na pasamakan kwa na ka nagbaliw mat. At least, ada nagbaliwan na. Wano, ada nagnakman na. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Inga. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Ensorat wano inyornos para iti script kan drama ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tangina, kada kayo. Amen. Hello, iti tunggal maysa at manan tuy pagayam mo nugayam yaw ni Jenna Almoite ang mga kakamakas manang biyanan. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo drama ita, wano'y basa, kat manipod ka ni pagayam tayo aruhel, sa napudpud no anagan.
Ngamsakbay na hello mampay ka ni Regent TV, di taro si Pilagan Isabela, William Bulusan, Joan Rovillos ka ni Alejandro Selga. Kastoy man di surat ni Pagayam Ruhel. Dear manang biyanang, kaya't kung istoryaan, ti kapadasa ki di baruak pailaan. Aging gaan ang asawaak. Ada nasawaak nga mawan anak may, kat adayo amadan kami itanak itinagbalin nga asawak. Noa pa kasta tinakunak, isutibin sa binsak nga istoryaan, kanipadramakan ka. Rugyak, tiag salaysay. Day, rumor ka day, Rohel. Why, nanang? Kita nyo man, lumaya lapurma ka mapanagaran. Ay sos! Unay day ta na porma, manakaw. Ay maday, sukatam tabadom. Bado tila kay day ta. Nakaislaks kakit din, saka nagpulo iti sabong-sabungan, kan nakabalat ka iti sapatos, saka nagpumada. Anya ngay day ta apostura, manakaw. Kastoy matisigod pa nagpurpurma. Kasla di kay pailan na irwam magkanya, nanang. Ay maday, palakayin nakatilang am iti kasta apurmam. Agsukat ka anak ka. Kasano nga aklunan nakatibalasang nga armam do kasta ti posturam. Awan na, maturn open ka. Basta komportabli ang iti kastoy alangak, nanang. Sige, mapana ka kung tanay malumain. Ay, una yun ti anak ko. Kaslala kay nagpurpurma. Ay, nagalas ti pa nagpurpurma na. Kas di nga ron mati kaya na, purmante. Abay ay alapdan nyo. Di nakla matultulad di kasinsin mo, Elvey. No pa nagpurpurma laang, ay sus. Aday yung atiwak di kasinsin mo. Wana, tapang teenager mo ti pa nagpurpurmayo, ante. Kastoy ti rumbang apurma kaanakan. Nang runa, numapmapanan ti edad. Masapol akong traem ti panaglakay, wenno panagbakit mo, babaan iti panagpurmam. Amom nga men, Elvey, kaanakan, madismular ti panagbakit ken panaglakay tayo, no pang bagets ti ibado tayo. Di naalala sa kitaan, no senyor kan, sa kagpurma iti pang grade 5 babadaw. Ibagadan tupay agkabaw kan, takasla ubing-ubing ti panunot yun no kastante. Ay na, depende yan sa nagdadala ako na iti Tagalog kaanakan. Ibagay mo mat ngamin iso akitaan na, kasla sa anak abumakbakit, tanalaingak nga agpurma. Ado ati-atiwag ababalasang no pinormaan laang ti pagsasaritaan. At ganti anak ka. Nay, abayakas lanalpay ti abaga masimang pay, Rohel. Awan na sa amot, tinamnamak ka ni Elizabeth. Apay, binasted na kan? No binasted na ka, ay kat sumapul kay ti sabalay. Try and try until you succeed. Kunada nga roon. Ni Elizabeth, ti kaya kong asawain. Awanin sa bali, pay. Ni Elizabeth lang. Kahit kunamat nga awan namnamam kan kuana. Anyat kunan aya. Sumapulak ka no, iti sa baling armat. Tagduwa-duwa nga ming kanya. Amangan ka nung nululuko lang. Anya, ay sos, kurang kala siguro iti diskartay anak ko. Kaya't ma, tatulungan ka. Kuyugan ka ama panagaraw. Anya? Kababay mo, Ang mga no ibaga ni Elizabeth, adya makataadar, iti bukod ko asaka. Ang mga no adda maturn of kanyak. Ay sus, apay ngamin nga ipanunutam tiyang armam. Think positive ka day, anak ko. Basta kuyugan kan tao. Sa denaw ti balayda, kentaga ano aya day tanga Elizabeth. Ne, Cesar, da kayo matkayam. Ay, nanang mo ka day. Wang, isuti na? Naimbag nga oras mo, kabsat. Siguro, si katiin na ti ar-armentoy anak ko, anya. Abalayan to, be. Nanang. Ay. Iso ni Elizabeth. Tiar armag. Ha? Ay,
Ay, si kagayam ni Elizabeth. Ay, pasensyakan kabsat. Ay, sumrag kayo, kabsat. Umay kayo. Ay na, ay, sus, anay ko. Ay, simakit mo tingipan ka. Ha? Ay, excuse me. Ay, pasensyakan kabsat. Ay, maday. Sumron sa manan, ti sakit ti dyan ka. Ay, stay ito yung ngipon ka, kunak ko ba? Ay, anay ka, anay, ay, anak ka. Umuna akong agawid. Ay, nasakit na talaga ti ngipon ka. Anay. Nanang, hapay nga anak kami suka yaw. Ada ka din nakabadtripan yaw. Ha? Di kan agsubli iti ayan day nga Elizabeth. Mangipapain ka. O magdakas ang makitak iti day ta. Ay, naanak ka. Nagadudita ang mabalin mo nga armon. Dayjay pay. Katawanak samot dayjay nga Elizabeth. Ay ayatak ni Elizabeth. Ay, kalukwan day tang ibagbagam. Adudita ti mabalin mo nga armon. Ay, basta. Jak kayat ti katawanak nga agbalin ang manugang. Jak kayat nukunak. Jak kayat. Ay na, adda na idanon kanya kadamag. May papan iti inam. Ay, di na kano kayat paraken ka. Ha? Iso nga ibagbaga ka, sumapol ka niti sa bali nga armam. Ta sigurado nga ado ta agbalin alapad na klonan ka. Basta sikat yay ayatak. Di ka sarda nga naging ga di na aklunan. Aklona, kadamot pa nagayat ko ken ka. Dagitilaang tattao itaglawlaw tati pampanunutek. No kasapulan nagtaray, tadi aramidin ta. Anya, Mapanta iti aday o lugar. Day tay lugar nga wang makibibiyang kadata. ngam amangan no anya taramidan ti inam. Ahaw, wawang bibiyang kaw. Tinapatagkag kadwata. Sikat yay ayatak Elizabeth. Oh, mangibaba inday di akasinsin mo, Elbay. Agasam, dinakdengdenggan. Agad, anyat maramidan yung nga, no isot kayat nantay. Ay, mangibabain. Oray awan mapasamak akasar. Nukasmet lakin ni Elizabeth tagbalin amanugang kag. Anyalat sa dagiti kakabagyan tayon ngay. Dila nagpilpiling aminan iti inaram na kunada. Oray kumabot ano baknag. Ante, narigat agsao iti patapos sa kunada. Anyat amuyaw, amang ano nasing mo day dya babae. Iso akinayat ni insan ko. Ti ko namkitday. Sigurado nga daim pakanday dyan nga Elizabeth iti anak ko. Ginayuman na siguro. Anya! Ay na, sumangputan da anak ko iti mabiit manipod abroad, honey. Ay, sakmat itatagparikot hanay. Amang ano, di na kaya ti anak mo at ubi nga dayo ng sika. Di ka madanagan. Amunan, di may papanggadata. Kati kayat na, agkasarta na pa man na sumangput. Ha? Agpaisaw? Wana, honey. Ninanang mo tayan ti problema. Ay, sigurado nga agong at day chay. Di nalakit di kayat, ti panagkalay sa ata. Di ka madanagan, ta kasaritak to ni Nanang. Nanang, nagayat kayo maidisang kaday. Inayat yung day di tatang. Iso maawatan ta ko mamita. Saan ko masiguro apakabasulan ti agayat? Tatungkal tao ka makari na mo itikas tayo. Awan bibiyang ko kata kayaw. Ay na, Sukir ka. Iso ang makaammo kayaw. Nudenggan na, pagyamana. Ngam no natangkan ti ulaw ay makaammo ka. Aramidin nyo ti kay kayat yok. Ay, nahagyaman anak ko Ay, pasensya ka no makiasawa ak manan. Ay, sapay ko matamaawatan nak. Ay na, nagsaritaan yun ti maipapan iti day tabanag saan ka di nanang. Awan ti problema ko nakalangaro din. Agrubat kayo kay di. Mapan tayo di balay ti nobyo yo. Ta siyak man ti makasarita iti inana. Ha? Agbayso anak ko? Uwan na. No kasapulan nga alo kuyak di aramidak. Tapno maawat na kayo nga kas manug. Nanang, handa kamay. Naimbag nga oras mo, kabsat. Kaya't na ka kumaama kasarita. Nanyapay lang ti rumbang apagsasaritaan tayo. Kat nagdan na kayo matan iti anak ko. Naimbag nga orasyon, nana. Siyak ngay, nini ko. Anak tinubya ti anak iyo. Ha? May kami kumamakisarita iti nasaya at no ada pa nakabalen na Ay,
Sige, sumrag kayo. Mala, umunag kayo. Umay kayo. Ay, pasensya kayon iti pa nagsasaaw. Mala, iti unag ti pagsasaritaan tayo. Jaklaim pagarop nga adagayam na taer abaro nga anak ti agbalin amanugang ka. Ay, agyaman na kata naawat yung matlang ni nanang ko nga agbalin na manugang yo. Apikit din na saan. Asino ako mangay nga agpili-pili iti agbalin nga asawa ti anak ka. ay, ting kayo na. At patyak ngamin nga agbalin to anaragsak ni nanang ko, iti sidong ti anak mo. Ayatan diya itong galmay sa. Nikaw. Baliwan taman ti saritaan ta. Addaman damagan. Anyang nga diya ta? Adda ka din nubiyam. Ay, awampay mat. Agpada tangarod ay hiwan gayam. Mabalin ka dahay nga awisan ka inton malaham. Sa dino ngay. EJ Plaza. Inta agpasyar. Inta mang restaurant. Kasyay, agpagnapagnata. Ay, sige pagbigyan kayo. Total, awan matipapanakin to malam. Iso nga ayos lang diata. Mangan kalaeng. Di ka agbabain, Nikaw. Nikaw. Anya ngay matitipong iti may sa babae. Taapay nga aging gaita ket awan pa'y nubyam. Napili kan saman. Sa anak nga napili. Napukawan tiganas ko nga makiayan-ayat. Ngamin kat namin adungay nga nalukloko-ak. Anya? Kinapudno na talo na babae tinang pasangit kanyak. Anya? Manot taw-tawon da ngay. Buente uno, kan 19. Anya? Ay, apay no padasong mati bakit, Nikaw? Bakit? Ay? Anya tiyak mo ngay. Mga no iti may sa abakit ti ayan ti destiny. Anya? Angam, napili kan sama nga may. Saan nga ron? Saan ka napili? Di uray bakit basta managayan? Kan dinak isuksukat. Anya? Sa anak sa pay nga agsubli di abroad na nang. Ay, katadakan ka dayta, anak ko. Mga sawakit di sa akto agsubli. Mga sawa. Apay, adan nobyam. Katadia Sino nga'y? Nangigi ko na yung may bagayo, nanang. Ay, jak amuno ka sa nga ibagak day to'y anak ko. Nga day taya? Adda ipudnukun ka anak ko. Kat sapay lang kumata maawatan na. Kundi ka kumaagong ungod Nga day ta? Makiasawa ak matun iti mabi Sino pa kay asawa niya? Kasta, adali mo da nobyo yaw. Nabiit kami pa'y anagkin na awatan anak ko. Apay, sino ay tinobyo yaw? Ni Nico nga anak ti asawa. Anya! Nanang, anya la sa unti tao ngay. Di kaila ka din makasapul iti sa bahay. Apay, anini ko pa'y langay. Makiasawa kayo, iti siyumang kao. Kahit anya ngay nga ron. Kapilitan taay ayatek nga ron, maut. Aging inayat ka may anak ka. Nanang, kasano day tangay? Nung makiasawa kayo iti anak ni bagat kao, Ay, matiya. Di awagak ton iti tatang, ti siyumang kao. Isuntumot tintekin siyumang kanya. Ay, maday, nagulaw. Kahit uray anya ditan at iyawag tayo iti tunggal maysa. Tinapatag naragsak tayo amin. Diyak kayat? Sumapol ka iti sa balay? Saan aninikaw? Naggulaw. Ay dinaklapdan. Nagrabaw ti rason ti saan mo apangayatan kininiko apara kanya. Di saan ta nga agbinbin nirngas no day ta ti problema. Apay, ti kayat mo si kalat agragragsak. Di mo kayat nga agragsakak mat nga inam. Unfair matikas tangar aramidam managing bubukod ka, tadi mo kayat nga agragsakak. Ay, nasa nakasta na lang. Ay, basta! Makiasawa akin ni Nikaw, period.
Ay, nagadwa pa kinayatam ni Nanang Paimoy. Awan dia kas na. Agpadya kami mat nga nawaya. Ano ti kinabuyakat na ti problema? Apay nga dia kayo? Ubing batin na kaasawaan yo. Iso nga maawatan dia ka di. Diyak ngamin kaya tema kay relasyon iti ubing ngam siya. Ta, amang ano pal, diyangan diyak tumanan. Amo yun, matinaglablabwasak. Wen ngam nanang di asawak di asawaam. Kasano day tangay? No talaga, bakit ti kayat mo nga asawaan, sumapol ka dita? Ado dagiti bakit dito lugar tayo? Ado ti balo, basta sana ni Nanang. Di naksukiran, Nico. Anya? Umayak man, anak ko. Ay, Nanang, na kayo magayam. Sumra kayaw. Agyabanak. Adda ni Nico dito'y balay da. Nabayag ngamin asaan nga imay ijay balay, anak ko. Kun saan nga imawawag apulos. Nawanan na. Nagluwas idi parbangaw. Nagsubli niya brown. Anya, apay nga'y asaan ang nagpakada kanyak. Kaila kasarita ni Bakakaw. Nakapanunod na anak ko, Nanang. Kat pasensya kayon no nagbaliw ti panggandang na. Mabain ka no amang ibagay iti amin kan ka. Iso asyak ti binilin na amang ibagay iti daytoy. Lipatam ka nun ni Nico. Anya, Ay, pasensya ka na talaga. Ang saan siguro ada kayo iti anak ko tinaikari para iti tunggal may sa Nanang. amok adinurugam ti anak mo. Tamok adina kayat aparakan ko na. Apayakasta ka. Inawat ka para iti anak ka. Nga mapayadinak maawat para iti anak mo. Apay! Kumusta tiri na yaw, Nanang? Mayata na anak ko. Nailiw-liwag kung ti pan nakapaay ko kun ayat. Tinasayatan o kasta. Ay, wang. Adan asawa ni Nico, ija brown. Wan nga raw, nadamag ko dayta. Ang amawan kanyak day jayan anak ko. Nakamubo na ko. Kat pasensya kan no inuy-uyaw ko idi ni Elizabeth. Imbagbagak abak-baketan ama idilikan ka. Ang maawatak itan. Tawan inubingan kan binaketan kan ayat. Tasyak mismo. Nakarigna akmet idi iti ayat iti adayo nga ubingam siya. Iso ang maawata ko na anak ko. Kat pasensya ka na. Kan uray ni Elizabeth nga asawam. Pakibagam tulakan kwa na apasensya. Nagkinawatan kami nga rod iti inak. Kat naaklon na matlaan ti amin. Ti amok guraan na kami itag nanayon kan ni Elizabeth. Gaputa saan miya kinanunungan ti relasyon da kan ni Nico. Ngam naaklon na matlaang ti amin kat nakailiw-liwagan. Kat ita, naragsak kami manan asa nga pamilya. Alakastan, tuy pagayam mo, Rohel. Nala, awawatam latan ti inam, pagayam Rohel. Nuday tayo agpasugnod. Napasat siguro ti panagbakit na ti kastangar aramidan na. Tinapatag, naamiris na ti bidot na, kat nagkidaw iti pamakawan kan ka, kastamutan iti asawam. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Rohel. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. En surat wanenyor nos para iti script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Hi! Hello everyone! At tumanan tipagayam yun ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanan. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Salamat iti kanayo na kadayo amang supsuporta kadagiti uploads tayo. Jak tumaumang agyamyaman kada kayo, gapoy tianos yung agbuybuyak ka nagdangdangag. Thank you very much. Ti surat ngayon tayo basa itak at manipod ka ni pagayam tayo akuring sana pudpud no anagan. Ngamsak may na, kablawan tayo paybiit,
Da Carlo Agpawa Villapando, Charolyn Kawilan Tumaneng, kanta asawa na ni Frankie Tumaneng ni Tabagaw, Cagayan, kan ni Sabina Kuchapin Kulobong, Dita Dubai. Kastiman ti surat ni Pagayam Kuring, Dear Manang Bianang, dahito ipadrama kan kakat na pasama kini sakbayan nag-abroad ti kakaiso nga anak me. Weakness da anak me ti lalaki. Kano da mama muna, may rukmana da gusti bagina, kat into nagsikugan, sinaan na mutan ti lalaki, ang nakasikog kan kuana. Rugyak ti agsalaysay. Tatang anak aksan, nagsakit nung naititian ko. Nay, apay, kabulanan mo na ya, lala. Huwag tatangay na, agsikal nga talagang titian ko. Ay da, apay, di mo yung pagbaga nga itap no, natulag ko kumadya pangiluganan kan ka mapan di ospital. Ay, sapay, awan da ita, ta nakabakasyon da sa nga pamilya. Tatang, kay mga yaban na iti sabali. Ay na, sino nga tati maayaban? No ni Ingaw. Madadal mo jilugan na. Nimot kan raw. Agrayo ba? Akin nahang uber ni kumpare Abantaur. Darasan niyo, mahulaw ako. Nagsakit ito. Malala. Ay, mabit lang rin tayo nakaagbiro. Iti pangilugan na ka. Hay, naparan nga minday dyan nga inamaya. Amuna ka bulanam. Ngayon pumanasyal pa ilang. Lalakay, timpas ngay mo anak ka. Uwan nga rod, nanang. Kahit ayan tinubyaw, amuna anak-anakan. Kaano ngay nga umay? Imbreak ko na, di kalma, nanang. Anya, apay ngay. Suga durmat gayam tilo ko nga lalaki. Natiliwak nga agsugsugal. Kat gapo iti kasusugal na, nagado ti utang na. Nautangan na kano amin nga kaaruba na. Anya, iso nga imbreak ko na, nanang. Ay, agbalin nga ron a single mom ti anak ta, no kasta ko ring. Katuan na. Anya pa'y ngay. Sa bagay, may mayatin tigas dyan, ngay naramid na. Ti panangisina na itinubyo na. Tanarigat ti sugador ng agbalin nga asawa. Milakay. Uray saan ang makias asawa ti anak ta, no sugador tumilag. Kaasi nga ron ti anak mo insan. Tawan mabangunan na nga ama na. Uray awan mabangunan na nga ama, basta sa anak ng agsagmak iti sugador nga asawa, lete. Ha? Kasla kanya ma, sugador di asawam. Iso nga na ilumlom kayo iti utang. Tanukas di nga maabak at umutang iti pagsugal na. Iso nga kung konsumisyon ka, di ba? Ha? Un nga rod insan. Iso nga may mayatan agbalin nga single mom. Ngam ti lifetime nga kung konsumisyon na iti sugador nga asawa. Sige, sumrakan ito na mo nga balay. May sauro. Agyaman na ka, lala. Umeka tayo, maamo ka kadagiti dadakal ko. Kasanaw, tulagan tayo kadain, di pa nagkasaryaw, lala. Sauraw. Saan pa, nanang? Ag-am-am mo kami pa nga naimbag ka ni Sauro, Di ba, Sauro? Ay, un na na. Liklikan yung arod ti agkuyog, tapno saan kayo mailawan. Manya mo dahi tangay bagbagam bakit? Kasanuda nga ron ang makapag-am-am mo na imbag, no di dagkuyog. Katday tay dudwada ati kayat kwa sa uwag. Tanay, amumit ang nailawan ti anak ta iti damo. Iso nga damay sa nga anak na. Nanang, hanak nga nailawan. Siyak tinang isi na iti ex ko. Saan nga iso na? Ay na, parehas matladay ta, anak ko. Di kay madyan na gana na, ta diak tuloko ni lala. Uray dusaan diak, loko ak ti anak yo. Uwan, kasta ti kinapudno ka ni lala. Sauro, masikogak matan. Anya? Akat, mayat Adihan ton anak ta. Kanayon nakmat ngamin nga yaawid ito'y balayaw. Anya nga yung garod. Nakalipata nga rod. Kan adihaditan. Iswarong lang nga agragsak ta. Sana balian tayo kasarkamat. Tulagan tayo kay din ati kalaysa ta. Sige nga rod, sakati makaam mo, Sauro. Ne, adihan ni parepetong. Dagasan na kon.
Agbati ka pa dito'y bulain niya. Uray ta adamat ni nanang kakadwam. Papanam ngay. Mapang kami makidaya iti bangir nga barangay. Ning ka maturugan, lala, rabeen. Urayak ni Sauro, nanang. Ay sos, di mo amono ka ano asumangpod day. Iso maturog ka kiden. Mapuyatan ka lang amang uray kan kwa na. Ha? Rinugyan naman nga minan ti sigod nga ramin na. Kunaklan wag balbaliwan, tada ka na nobya na. Ngamrimwar man matan. Iso asiguradaw, duawan no talungal daw ang agpukaw day. Tamapan man na nagbartag. Ha? No kasta, sigod nga mamartag ni Sauro, nanang. Wan, balasang ko. Ay, kunaklan wag balbaliwan. Nga may mawag man di kasinsinan. Nabarbartag ka naman na ni di kasaran. Anya? Numarugyan na taginom, mabayag sa agawid. Iso maturog ka kideng, balasang ko. Lalaki man ng timpas nga mo, lala. Wan, nanang. Kat anyat plano yu itinubyaw manakaw. Awan pa'y kadiunong na aya. Sinina ako na dyan nga Sauro. Anya? Apay ngay? Artak mat. Uraw-awan ha. Urawan asawak no artak tumatlaang. Diyak kaya tagsagmak iti bartekero. Anya? Kat adan anak yu. Kaya't mao nga awan manin mabangunan ti anak mo nga amana. Kaya tiyo ay nga agsag makakiti bartekero. Kaya tiyo nga akong konsumisyon na kitag na yon. Kasanon nga nubugbugan nak to. Lala. Iso nga didakman pilitan nga makikasar iti artak. Ura awan mabangunan dagiti anak kong amada. Ayos lang kanyak data. Kabalak ti agbaliw para kadagiti aginak, nana. Agbalbaliwak. Basta sana kasinaan ati anak kayo. Ay, nilalati ka sarita ambaraw. Kinasarita ka rin ng talaga nga di na kayat. Iso ada kayo man ti makisarita kan ko na. Sige, tapadasat akasarita, baraw. Nakasagana ka nung agbaliw ni Sauro para kada kayo nga agina, anak kaw. Pati anyo mat. Imposible ang agbaliw dayjay. Awanan na ito lang nanti kinabarte kero na. Iso nga jak kayatan. Amin atao, anak kao, kat adakarbangan na ngagbalbalay. Apay no ikam iti may sapay atyan sana. Ay, apay aya apilitan ni Lala makiasawa iti di na kaya. At dakarbangan na ngagpila iti pakiasawaan na, taiso ti makidin na, saan asika bakag? Ay, kaasi manin nga ron, ati maikadwa nga apo ko ta. Tawan manin mabangunan na nga amana. May mayatan ti kasta. Ngamtiag na dayon nga kung konsumisyon ti anak ta. Naimbag pa kip din ni tatang tamaawatan na. Thank you at tatang tamaawatan dak. Diyak ngamin kaya ti agsabay ti artak. Ta sigurado nga dapak to ti babawit. Ay, wan! Kan, siyak ti tumakter nga ama dagiti apo ko tabakay. Di siyak ti awagan da iti daday no da ti problema. Nagbiit ti pa naglabas ti aldawan niya, ulitan. Duan ti tawon ti inauding anak ni Insan Lala. Ay, wan nga raw. Ay, naapo nagwawalwal da si ka. Dadi mo ti awag da kada kayo, angkal. Wan, tawan mo nga ron amada. Siyak ti ibilang da dadi da. Siyak ti amuda tatang da. Wan nga rod. Adan samot manin nubyo jay kasinsin ko, ulitan. Adaya! Nay, jaka amuda ita. Ada ulitag, kanayon dang agkuyaw. Di yun lang makikita, ta saan na ayaw awi dito lugar tayo ti boyfriend na. Kasta aya. Isumila ka na ang marabyan nga kaawad. Di pa'y makatulong ang mga awer ka dagiti anak nan. Ta kanayon mo ti irurwar na. Barang agsimpamot din ayay kasinsin ko, angkal. Sapay ko mata finalan day jay anubyo na. Tapno makiasawa mo tang. Kaya ka ngay kasar, Lala. Oray siyak ha. Kaya't ko matante ang pakalay sa kanyam tamasikuga kun Rudy. Ay, kasta yan. Ay na. May sa nga raw nga ma. Adanton anak ta, Lala. Wan, iso nga sige.
Tangay na mo kamatan. Tanasingpat ka. Awan ti bisyum. Iso nga kayat kung ti makiasawa kanya. Ay, sige. Jakon ayaban ni amang kao. Saan ang makabiyahe ti adayo dayjay? Siya latan ti dumanon di balayaw. Sige nga ron. Sika ti makaamo, Rudy. Agawid kami pa ijay lugar da Rudy, nanang. Uray ta natulagan ti kasarme niya. Agawid kami tulangan ito'y no dandanin ti kasarme. Ay, katala ngamdagi ti anak mo nga ikuyog mo ka di ida. Agbati da payla ang nanang. Tani, aginawa kat pasaray maditirek na. Alang nga raw, agan-anad kayo iti panagbiyahiyaw, anak kaw. Kasano ang mga asawa ka ako nam kaawapay mo urnong maruday? Ang damat tayo nuwang iyo katang. Kantay tarakan yung ababoy yaw. Ay, awanan dagi di babaw. Nabayagan na nalakaw. Kain tayo nuwang kaw. Inlako time tayo gatang ko iti kuliglig. Awang kami ngagpastor. Kahit amom lang harudan ajak unayin makapagnag po iti nasakit asakak. Sumanaw kayaw. Hindi kayo man sumanirmaw, ganay. Nakasangot yung nubya. Ay na, naibag no makaanos ti nubya mitirigat. Apay balasang kaw. Anyat kinayat mau dito anak kaw. Nasengpat ka nagagat, tata. Tatang, agnad kami pala dito balay Agsubli kami ito iti lugar dalala, intong dandanin ti kasarmay. Baka mo kayaw. Agam pangalam nga iti baboy ang mapartay, intong kasarmaw, Ruday. Ay, naglakatag diskitar. Ne, adamat manok nga insangpat mo, Rudy. Wen, tag si datay man iti tinula. Sagpawan tayo iti papayakin bulong ti marunggay. Ay, na naging imasay. Ay, tatang! Ay, nyo ngay! Umayo man parjan to insangpat ko si dahin tayaw. Tanay! Nabanog ka nagtartaray! Hey! Nagtaktakawan manin itinay kangay. Ha? Tangiwa yun? Ibabain da kanilala. Nang takawam di tamanaw kunak. Ginatang ko Anyatin ako nga ibagbagayo Ay, agkalda ka. Idya mong tikas na nga ramid mo ta nakababain. Apay, kaya't mo ti maipabarangay manin, Roday. Nagtalna kay man. Tila'y bagbagayo. Yung kay kailuto na itang. Lukas ta. Agtatakaw ni Rudy, tata. Diyak ko makayat nga ibagaday tweeting ka. Angim na say-saya at numamwam. Tapnaw, mabagbagam dyan akaw. Kino kanayo na may pabarangay, takanayo ngagtakaw iti oraan niya dita. Kunak ano nagbalbaliwan, angim saan pa'y magayam. Aniya? Ay, parang sikat mamagbaliw kan kwa na balasang kao. Iswa, tulungan na kumamang bagbaga kan ni Ruday. Apay asiksika ang nagaway lala. Ayan ni Ruday. Jak nagpakada kanyanan, naglibasak. Anya? Apay, nagapa kayaw? Saan? Manjakon, naupayak kanyanan. Agtatakaw mat gayam dayjay. Anya? Kanayon nga maidarom, gapoy ti pa nagtaktakaw na. Jak lakit di kaya ti makiasaway tagtatakaw. Kasano nga ruda ang tinatulag akasaryaw. Kat mabalin mat nga kansal. Basta madikon. Agtatakaw, tagbalin nga sawak. Ura awawan. Sa nagpasikog ka manin adagaws. Kasano day tangay. Aganak ka manin nga awan amati anak mo. Talon nga inauna dagiti anak mo. Pasikog kamat ngamin apasikog. Adi mo pa'y amon anaimbag ti ugali da sa kagpasikog. Nanang. Malahos to. Di mon sermonan ti anak ta bakay. Taman met ngamin to'y anak ta lakay. Bagbaga amat tapno ang nakaw. Inton maminsan nga menan niya anak kao. Hilati sa manaimbag ti ugali ti agbale na nubyo ma. Apmum to ninton sumarunaw anak kao. Makiayan-ayat kan to man. Ay saanan ang makinubyaw? Saan abalay taadan anak na? Saan kan ang makinubyaw? Padasan ti makinubyaw. Tamangan nuan niya ti maaramid ko kan kalala. Papanaman ang lala.
Saan agaputa nakatanggad ka manan kat mapan ka man agbiro kan iti lalakay? Saan, nanang? Inak man ag-apply para abroad. Anya, agabroad ka anak ka? Tulungan na ka no ni Auntie Anita nga da ija abroad. Ay ata na saok ngamin kan kwa na idi imawag ti kasasaad mo. Isuan na asyan siguro kan ka. Kaya't ko ta abroad tapno makaurnungak, nanang. Tapno adanto pag-adal dagiti anak ko. Wan, rumbang laeng apanunutom ti masakbayan dagiti anak mo. Saan la ati pagragsakam ti pampanunutom. Talaw dagiti anak mo apasig nga inauna. Isungag nakam ka nanak ka. Nanang. Ijamon ti lalaki. Di kan makiboyfriend. Tapno saan ka manen amasikugan. Nay, laglagi pa maalala. Trabaho ti papanam ijay abroad anak ka. Saan atap numapan agbirok iti lalakay? Nanang. Danag yun aya. Nagnakamakon. Hello, Lala! Hello, nanang! Kumusta kayo, ngay? Nasaya at mait anak ka. Awan ti rumbang apagdanagam ka dagiti anak mo ditaw. Sika, kumusta ka dita? Mayat mat Aday padamag ko, nanang. Anya dayta. Ada po rin nga boyfriend ko. Anya? Ay, agtal na ka man, Lala. Di mo't ko nakadikan makiboyfriend na nakaw. Hey, final day to yan, nanang. Isun nga talaga ti pakiasawa, ha? Di kan makiboyfriend ko na. Basta ayatak ti foreigner nga boyfriend ko. Sige, tada pera mida. Bye. Hello? Hello, mabiit lang, Lala. Lala! Ay na! Ay, janak talakay. Nakiboyfriend manan. Ay na, sigurado nga agsikog mananday di abalasang. Manayunan manan ti talo nga po ko ta. Unay matanday di nga anak ta. Talaga nagtangkan ti ulo na. Bye-bye up. Sa balay. Tadak met alulo da. Siyak at agbalin adadi da. I love Lala and I want to marry her. Yes. Yes, sir. Lala, sigurado ka ang makiasawa kan. Ang mga no agbaliw tumanen ti panunot mo na nakaw. Ang mga no addan tumanen pa kaupayam kan kwa na. Kit i-cancel mo manen ti kalay sayaw. Saanan, nanang? Ay tak na Britney, nga oray lumakayan. Nasingpat dita. Ay ayatan nak, kan oray dagiti anak ko kat ipatpatag na matan. Ay, malakit makaamu kayo nga ron. Agyaman nak. Nalpas ba't laangan ti kasardalala kan ti foreigner nga asawa na lakay? Wan bakit? Ada ginatang da a house in lot ijay syudad. Kat inaladan dagiti apo ko ta. Wan nga raw, makapaikawa mo ti kaawanan dagiti apo ko ta dito'y balay. Nay! Nilala ti umawag. Ay, mabit lang lakay. Hello, Lala! Apay! Nanang! Masya ko ga! Ay, kat nasaya at aanak ka. Awanan ti rumbang apagdanagan may. Taadan nang ikasarkan ka. Wan, nanang. Isang umada kayo sukunan. Selebraran tayo ti panagsikugkumanan. Andanton po rin ang apo ko yun, nanang. Ay na! Wan nga ro, anak ka. Maragsakan kami iti amam. Taadamot lang nang ikasarkan ka, nanak ka. Nakaro ti kinaragsak mi nga agasawa, gapoy tinagbalin agasat ti anak may manang biyanang. Ngamin nakatumpong itinasingpet nga asawa ni Lala, kat naragsakdan asa nga pamilya. Katita, agis iskwelan dagiti upat nga puko may, kat napintas meten ti biag ti anak may ti sidong ti asawa na. Alakastan, to'y pagaya mo, kuring. Nagasat latta ti anak yaw, tauray kas jay tinaglablabasan na, napintas latta tinagbanagan na. Iso di tayo mabalinakad nga, ti pada tayo at tao. No, naitublak day din na minsan,
Wano namin dua namitlaw, saan tay ida ngay ruruman. No di katulungan tay kit di ida makabangon. Ta di tay maibagatigas at titunggal may sa iti masakbayan. Agyaman nakiting ka pa nagsurat pagayam koreng. Bueno, papagayam ditan tinagpatinggaan ti may sa manan napakasaritaan. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. En your nose para iti script, kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Diyos tagngina, katagyaman kami, iting kay panagdangag kan panagbuya.